Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane Média. Merci de nous rejoindre pour le Flash Info de ce soir. Alors, Savane Média a malencontreusement diffusé hier soir à la télévision l'information selon laquelle il y a eu la montée des couleurs à la présidence. Il n'en était rien. Elle présente ses excuses aux autorités, au service de la présidence et aux téléspectateurs. La Fédération des associations islamiques du Burkina, FAIB, propose des solutions religieuses contre les discours haineux. La FAIB a remis aujourd'hui au gouvernement un document sur le discours alternatif tiré de l'islam pour servir d'outil de sensibilisation contre le discours haineux et extrémiste. L'imam Aboubakar Yugo, porte-parole de la délégation, a appelé les populations de toute confession à s'approprier cette parole de sagesse qui combat toute forme de violence. L'ambassadeur de l'Union européenne au Burkina Faso en fin de mission est allé présenter ses adieux au chef du gouvernement burkinabé à l'issue de son mandat de 2 ans. Cette rencontre a été l'occasion pour le diplomate d'exprimer sa gratitude pour les liens de coopération renforcés entre l'Union européenne et le Burkina Faso, notamment à travers la signature de conventions de financement d'un montant global de 80 millions d'euros, soit environ 52 milliards de francs CFA. Le Premier ministre a salué les efforts du diplomate sortant et réaffirmé l'engagement du Burkina Faso pour une coopération respectueuse des priorités nationales. Et on termine ce flash en sport où les étalons U20 sont arrivés aujourd'hui à Accra, où ils ont été accueillis par l'ambassadeur du Burkina Faso, le colonel-major David Cabré, à Accra. Les étalons U20 participent à la Coupe UFOAB qui se joue du 10 au 23 juillet au Ghana. Logés dans le groupe B, les étalons affronteront la Côte d'Ivoire, le Niger et le Togo pour la phase de poule. Pour son premier match, les étalons U20 affronteront les étalons U20 le vendredi prochain. Le coup d'envoi du tournoi est prévu le jeudi 10 juillet entre le Ghana et le Nigeria. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Et c'est toujours à l'écoute, car dans un instant, la version en mooré pour vous. Saban TV get bal pusa bar ko sot ki ba ku sa wakat la woto ti lem pam ta ba pipi na wure yam ta de zaman zabre san tun ne tuduri Saban Media am yisa kibale ti sa ne tab ka woro to tin sa ne na zaka pon wa mi ka TV so pon e kibara patolo tu zanga ya ne so ti Saban TV tun ho zikanga gelon ko tsuri ne kibara sun tun we an tun nu pon pon yi woto ne ti pabraba men la woto ne na kele kẽngã taoor wili tɩ Burkina Faso Premier ministre Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo adabreega sã n ya ne Union européenne no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso wã b sẽn wa n tʋm wotone n ta n lebg n loogd wotone yẽ wilgame tɩ yaa yʋʋmã yiib la nin-kãngã sẽn zĩnd Burkina Faso wã tɩ b lebg n loogd wotone yaa wakat kãng pʋgẽ me la b dẽka naoore n na n tɩ pʋʋsã ne Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo la b kell n pẽgba tɩ Union européenne de a ne Burkina Faso tall la pak n tar sõngo sã n ya ne bãmb naamã pʋgẽ wotone leb n yɩ wakat me b sẽn kell n lagem taaba n na n maan nu-tikri sẽn na yel n tõog n paam sã n ya lig sẽn na n ta milliard 53 tõnd seefã ligdi tɩ tõoge n sõng Burkina Faso. Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo pẽga sã n ne nin-kãnga sẽn tar nidg pãng Burkina Faso b naamã tõre sẽn wa n tɩ yɩɩda b yɩ neb ninga sẽn tõog n tʋm Burkina dẽn pʋgẽ n yãa Burkina Faso hakɩka della sã n yaa ne no-rɛɛsã wotone bãmb me b kell n pẽga Burkina Faso rãmb sẽn yaag b nusi n kell n sɩd kok bãmb zabãmb wa biiga hali wa tã bãmb loora wakata dell wilgdame tɩ b sẽn wa tɩ tees ning fãa me b pa tẽ n yĩm sã n yaa ne Burkina Faso yell ye. Burkina Faso pak n taara na yɩ sõma la vɩɩm na taara na yɩ sũ-noogo a kɩtame tɩ moẽmba sũur kẽng ninga b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ FAIB wã bãmb me wa ne sã ne yam paal wotone sẽn na yɩlẽ tɩ nebã tõog n kolemse sã n yaa ne gom-beeda b sẽn yiisda réseaux sociaux rãmbã pʋgẽ wotone yaa rẽ so tɩ FAIB wã b zẽk b naoore n dɩk sɩd tak n tɩ kõ Burkina Faso goos neerã tɩ pʋgẽ beene wa ne yam buud toor-toore sẽn na yɩl n tõoge n gɩdge tɩ nebã ra leb n yi n gom sã n yaa ne gom-beedo internetã zug wotone ye dɩl yaa imam Abubakar Yugo sẽn yaa. Fa yiibã to soaba yaa bãmb mengã zẽ koɛɛgã n kell n bool sã n yaa ne dĩinã buud to-to tɩ segdame tɩ tõog n na taaba tɩ ned fãa sã n wa yisd no-gomde yaa sẽn na yel n tõog tɩ nin-buiidã tõog n mobg taaba la ned fãa zãaga menga a ne koɛɛg sẽn tõe n wa yi wotone t'a yaa bũmb sẽn yaa welgre. Zabrɛ kɩbg yẽ wʋsgd n baa tɩ na wilgame tɩ Burkina Faso balla kambã sẽn tɩ U20 wã sẽn pa ta yʋʋm 60 wã tɩ b zẽka b naoor n be sã n yaa ne Gana soolem wã dɩ b sẽn tɩ t'a n siga yaa Burkina Faso no-rɛɛsa colonel major David Kabre yaa bãmb meng n deeg b toor wotone la wilgame tɩ b sẽn kẽnga yaa sẽn tũudi ne yẽ wʋsgra tigra la tɩ tɩ UFOA be wa sẽn na n tõ sã n yaa ne Gana soolem wã zoe kiuurã sẽn piiga n tɩ tãag sã n yaa ne a rasem 13 wotone. Wilgame tɩ Burkina Faso balla kamba be sã n yaa ne l'équipe be wã pʋgẽ tɩ beene b na n sega Côte d'Ivoire, Niger, Togo sã n yaa ne pipi tõe balga b sẽn boond tɩ phase de poule la pipi wã Burkina Faso balla kamba b na n sega sã n yaa ne Côte d'Ivoire da tɩ tɩ éléphant rãmba na n yaa arzũma me sẽn n wat wotone. Wilg tɩ tʋʋmda pakda kuilemse yaa zoe kiuurã sẽn piiga na n yɩ Gana ne Nigeria n na n yɩ pipi rãmbã n kẽ wags taaba sã n yaa ne bal kãnga wags taabã pʋgẽ. Saban TV yɛlba pʋʋsda bark kosgo tɩ bao sẽn da be nugẽ wakat kãngã tɩ tõe n yãk n pʋ ne yãmb la woto na leb n kõ yã zabre kɩba bɛda wakat.